Halo kawanua, baku dapa lagi deng kita di channel ini, channel Mulu Pidis. Sebelum lanjut, ngoni yang hati kacili jangan bauni ini video karena kita collaboration video selalu kana di hati. Seperti biasa, for ngoni yang baru pertama kali datang di channel ini, jangan lupa untuk klik tombol subscribe, bantu support kita, klik tombol like, comment, share kalau ngoni suka ni video ini. Oke. Sedikit informasi for ngoni, jadi for ngoni yang kalau mo kaluar rumah, jangan lupa pake masker, bawa terus itu hand sanitizer supaya ngoni aman dari virus corona. Kong jangan lupa untuk social distancing, jaga jarak selalu. Oke, sebelum kita masuk ke react, seperti biasa kita intro dulu. Oke, kita masuk pada meme yang pertama, yaitu batunggu itu sebenarnya indah asal jelas. Jadi batunggu itu indah asal jelas ngoni itu batunggu apa. Contoh, ngoni batunggu makanan yang ngoni ada pesan. Jelas, pasti datang tu makanan. Kedua, ngoni batunggu ojek online, pasti datang itu driver. Yang ndak jelas itu, ngana batunggu pa dia yang masih da jadi deng orang laeng. Itu ndak jelas, cu. Jadi di ambang tidak jelas. Jadi stop jo baharap pa dia, kalau biar ngana sayang, kalau ngana tau dia masih ada deng orang laeng, ngana ndak usah baharap, ya. Ndak usah baharap masih banyak parampuang, oke. Next. Sedangkan cuma da ciong siksa mo kase lupa, no, apalagi so rasa depe sadap. Aduh. Sedangkan cuma da sun, ngana stenga mati mo lupa, eh, tamang. Apalagi ngana so rasa depe sadap, aduh, susah tamang, babale capat, ndak usah se tinggal pa dia, susah skali. Aduh. Oke, next. Percuma ngana berjuang kalau ngana ada berjuang akang pa orang pe jodoh. Hei. Bayangkan jo kang, so lama ngoni da batona, kong ujung-ujungnya kote ngana cuma da jaga orang pe jodoh. Aduh, sakit skali. Kasiang skali tu hidop bagitu. Co ngana hitung, ngana misalnya ngana batona so deng taong, misalnya ya paling kurang lah 1 taong to. So berapa lama, so berapa banyak itu doi, itu waktu yang ngana ada buang di situ. Kong ujung-ujungnya ngana cuma mo jadi tamu pa depe undangan, pa depe acara kaweng. Nah. Mehepes. Saki, cu, saki. Ngana so banyak da bakaluar doi, so banyak ngana da kase waktu for dia. Kong ujung-ujungnya ngana cuma mo jadi tamu pa depe acara kaweng. Aduh, saki. Next, kuat skali jaga bahina kong nya pernah sto jaga bakaca. Padahal depe muka rupa hoga, nya malo ngana. Panyaki bahina ni dia kurang sama ni panyaki mangiri. Aduh, tu panyaki-panyaki bagitu kalo ada pa ngoni, buang jao-jao, kasiang. Muka rupa hoga kong jaga bahina orang. Aduh, bahaya skali. Ngana ambe kaca, to. Ngana ambe kaca, ngana ambe kaca, to. Kong ngana haga bae-bae ngana pe muka. Apakah ngana ini so lebe gaga dari dia atau blum? Nah, to. Kalu ngana rasa masih dia lebe gaga, jangan aja bahina, kasiang. Biking malu pa ngana pe diri sandiri itu. Next. Muka putih mar di leher itam, ngana orang atau tai cica? Depe muka putih, mar depe leher itang. Nah, banyak orang bagini, eh. Pake badak itu tabal-tabal di muka, mar di leher dong nda pake. Jadi dapa lia putih itang, sama deng tai caca. Yang terakhir jo for ngoni, sadiki-sadiki mo batelfon, serta putus kamari, ngana hitung jo tu doi yang takaluar for bli pulsa, kira nda rugi itu. Jadi ini, ngana batona, ngana pe anggaran tu biaya batona itu mahal skali. Berat di ongkos, cu. Ini kayak ngoni belum merasa to kalu apa hubungan LDR. To? Ngoni batona hubungan LDR itu sama dengan ngoni ambe resep obat pa dokter, ada tulis 3 kali 1. Jadi dalam 1 hari itu ngana musti ada kabar selama tiga kali. pagi, siang, malam. Pagi ngana musti batelfon, tanya kalu dia so bangun, to. Atau ngana belum bangun, ngana musti kase bangun. "Halo sayang, so bangun, selamat pagi." Yo, siang ngana musti batelfon, tanya kabar, "Sayang, ada ba apa, so makang atau belum?" Malam bagitu juga ngana musti batelfon, "Sayang, so makan malam?" "Oh, so boleh tidor jo dang, so lat ni dia." Saki tu pongo-pongo talinga, tau. Kong dalam satu kali batelfon, depe durasi itu ada 4 jam. Aduh, lama-lama ngana bacadiu. Oke, cuma pendek sampe di situ kita pe react meme. Semoga ngoni tahibur, nda usah panjang-panjang to supaya ngoni nda pastiu. Jangan lupa bantu support pa kita dengan cara subscribe, like, komentar, dengan share ni video kalu ngoni suka. Kita nda paksa, ngoni nda suka juga nda apa-apa. Yang penting ngoni bauni jo, ngoni klik jo, kita so rasa bersyukur sekali. Oke, makasih banyak dan semoga nyanda ada saki-saki hati pa ngoni karena ada dengar ni react meme. Karena so bagitu, channel Mulupi Dis itu sepedis dengan kenyataan yang ada yang kita mau react. Oke, makasih banyak dan dadah.